Lè-a rivé. Lè-a rivé pou pran désizyon. Lè-a rivé, an séri sijé an kréyòl épi Claude Steward. Lè-a rivé pou paré kò'w. Adan dènyé sijé-a, nou wè ki volonté Bondyé sé ki lòm viv étènèlman. Sé sa i té lé pou Adan èk Èv é sé sa i lé pou nou tout. Malérézman, akòz di dézobéyisans yo, Adan èk Èv pèd privilèj tala é tout limanité pèdi'y osi. Adan Women 5 vèsé 8 nou ka li: "Sé pouki, pa an sèl nonm péché-a antré an mond-lan é pa péché-a lanmò antré osi, é sé konsa lanmò-a ka touché tout moun paské tout moun an péché." Péché Adan épi Èv-la kontaminé tout limanité, mé Bondyé ki anmen lòm ka ba chak moun posibilité ritwouvé privilèj lavi étènèl-la. Jézi vini sibi lanmò-a lòm té mérité-a é i ka ofè tout sa ki ka aksèpté'y pa lafwa posibilité chapé anba kondanasyon péché-a. Nou wè dènyé fwa-a ki pwojè Bondyé sé kréyé an nouvo syèl èk an nouvo tè éti ki pa kay ni tout sé pwoblèm-la nou ka viv alèkilé asou latè tala. Éfèktivman, a ki sa sa té kay sèvi ki Jézi vini mò pou sové lòm épi kité'y anlè latè modi tala? Adan Jan 14 1 a 3 nou ka li an pwomès Jézi fè: "Pa kasé tèt zòt, kwè an Bondyé èk kwè an mwen. Lan mezon Papa mwen ni plizyè kay. Si sa pa té vwé, mwen té kay di zòt li. Mwen ka alé préparé an plas ba zòt, é lè'y kay paré, mwen kay viré vini, mwen kay pran zòt épi mwen, sé pou la mwen yé-a, zòt yé osi." Jézi pwomèt viré chèché sé mounan i sové-a. I pwomèt ki lòm kay ni a kité tè soufrans tala an jou. Lè ou ni an pwomès konsa, ou ka anvi sav ki tan i kay réyalizé. Alòs ki i té ka avèti ki i té kay viré, Jézi ni lokazyon ba an endikasyon osijé di jou i kay viré-a. Nou ka li adan Matyé 24, 36: "Osijé di jou-a èk di lè-a, pèsonn pa sav, ni sé zanj-lan ki an syèl-la, ni Fis-la, mé sé Papa-a sèlman ki sav." Jézi di ki i kay viré an jou pou tiré sa ki aksèpté'y asou latè tala, mé i pa ba pyès dat. Sa difisil lè ou ni an randévou épi an moun èk ou pa sav ki lè i ka vini. Sa ka oblije'w atann nou aské i rivé a nenpòt ki lè. Sé konsi mwen di'w mwen ka pasé lan mezon'w jédi, mé mwen pa ba'w pyès lè. Lè sé konsa, ou ka pasé jounen-an ka atann é chak lè ki pasé ou ka atann nou a wè mwen parèt. Mé nou ka viré anlè Jézi. An jou, sé disip li-a pozé'y an kèstyon nou ka wè adan Matyé 24 vèsé 3. I asiz anlè montàn Olivyé-a èk sé disip li-a vini apa pou pozé'y an kèstyon: "Di nou lè sa kay fèt èk ki sa ki kay fè nou sav ki ou kay viré èk ki lafen di mond rivé." Déja, noté ki jou Jézi kay viré-a, sé kay lafen di mond. Donk, i kay ni an lafen di mond, menm si an chay moun ka rifizé kwè sa. Sé disip-la té lé sav, é mwen ka sipozé ki ou ki ka kouté mwen-an ou té kay anmen sav osi. Sa natirèl. Ki sa Jézi réponn? Nou ka li sé vèsé 4 èk 5 lan. Jézi koumansé pa ba yo an avètisman. I di yo: "Pran gad pèsonn pa kouyonnen zòt, paské plizyè kay vini an non mwen èk yo kay di zòt, 'Sé mwen ki Jézikri,' é yo kay kouyonnen an chay moun." Parmi lé bagay ki kay pèmèt sav ki Jézi pa lwen viré, i ka di ki sèten moun kay éséyé fè kò yo pasé pou'y. Lè ou byen konnèt an moun, menm lè'y dégizé, souvan ou ka rikonèt li. Sa ki aprann konnèt Jézi kay sav lè sé kay li ki kay vini. Dayè, nou kay wè ti bwen pli ta ki mannyè i kay vini. Aprézavwa i mété yo an gad, i koumansé ba yo dé mak ki té kay pèmèt yo sav ki viré'y-la pa lwen. Adan vèsé 6 la nou ka li: "Zòt kay tann palé di lagè èk bwi lagè. Fòk pa sa twoublé zòt, paské fòk sa rivé, mé sé pokò kay lafen." Jézi ka di ki lè nou kay tann palé di lagè èk bwi lagè, sé pokò kay lafen. Sé konsi i ka di, sa pokò anyen, zòt ni dòt bagay a wè. Éfèktivman, i ka kontinyé ba dé sin ki kay pèmèt sav ki i pa lwen viré. Adan vèsé 7 la i ka di: "An nasyon kay lévé kont an nasyon é an péyi kont an péyi, diferan koté kay ni famin èk tranbmanntè, é la, sé kay koumansman doulè." Mwen pa bizwen di'w ki tout sé bagay tala nou fini li-a ja ka fèt ni lontan. Si ou ka admèt ki pawòl Bondyé sé lavérité, ou oblijé admèt ki si sa Jézi di ki kay fèt la ka fèt, sa lé di ki nou rivé an bout listwa mond-lan èk ki pa lwen viré. Kon mwen di adan pwémyé sijé-a, menm si Jézi pa té pou viré, monn tala té kay fini pa détwi kò'y li-menm. Gadé léta lapolisyon ka mété latè. Nou pwezonnen épi tout kalté pwodwi chimik, lanmè polwé, lèr la polwé, latè polwé, moun ka vini déplizanpli mové, lavi-a ka vini déplizanpli rèd, anlè, lavi-a kay vini enposib. Fòk an bagay fèt pou tiré nou la, é sa ki pou fèt la, sé ki Jézi viré pou tiré yich-li asou latè tala. Ni an lòt mak adan Matyé 24 vèsé 12. É paské la méchansté kay ogmanté, charité laplipa moun kay désann. Sa osi nou ka wè'y ka réyalizé touléjou. Délè, ou ka anvi ba an moun an stop, mé akòz di méchansté ki ka fèt, ou ka pè fè'y alòs ki pétèt moun-nan ki ka atann-nan byen mélé. An moun ou pa konnèt ka mando'w an sèvis. Ou ka enkyèt paské ou pa sav si sé pa an zatrap i ka tann ba'w. Ou ka wè an moun an pann bòdaj lawout la, mé ou ka pè rété pou édé'y piskè ou ka pè yo pran'w nan an trap. Nou ka li an lòt pasaj ki ka ba nou an lidé di mannyè monn lan kay yé lè nou kay rivé an bout listwa'y. Ou ka twouvé pasaj tala adan 2 Timoté 3, 1 a 5. Fòk sav ki adan lé dènyé jou, kay ni tan difisil, paskè moun kay vini égoyis, yo kay anmen lajan, yo kay vanta, yo kay kwè kò yo, yo pa kay ni rèspé pou sa ki sakré, yo kay wèbèl épi paran yo, moun kay engra, yo kay viv san wèlijyon, yo kay ni tchè rèd, yo pa kay tyenn pawòl yo, yo kay mal palan, yo pa kay sa kontwolé lanvi yo, yo kay san pityé, yo kay rayi sa ki ka fè dibyen, yo kay trèt, yo kay anrajé, tchè yo kay plen lògèy, yo kay si myé plézi pasé Bondyé, yo kay sanm moun dèbyen, mé yo pa kay fè sa ki fo pou sa. Adan pasaj tala ni plizyè mak. Noté ki pasaj la ka di adan lé dènyé tan. Nou pé di osi a la fen di monn. Pòl ka di ki tan-an kay difisil. Sa, nou ka wè'y touléjou. Lavi-a ka vini déplizanpli chè, travay la ka vini déplizanpli ra, ni an chay moun ki pa ka rivé kolé dé bout la. Donk, pou sa sèlman, nou ni laprèv ki Jézi pa lwen viré. Épi, Pòl ka ba nou an lis bagay nou pa kay détayé, mé zòt kay dakò épi mwen pou admèt ki tout sa i ka di-a sé bagay ki vwé. I ka di ki moun kay égoyis, vanta, san pityé, plen lògèy, yo kay rayi sa ki ka fè dibyen, yo kay si myé plézi pasé Bondyé. Tout sé bagay tala Pòl ka di-a, nou ka wè'y an dé zyé nou touléjou. Nou ka twouvé an lòt mak ki ka endityé ki Jézi tou pré viré adan Matyé 24, 14. Bon nouvèl tala kay préché toupatou asou latè pou sèvi témwanyaj pou tout nasyon, alòs lafen kay rivé. Alèkilé, pa ni an lò koté ki poko tann Lévanjil. É épi mwayen lateknoloji ka ba nou, sa fasil di vwéyé mésaj la nenpòt ki koté asou latè. Sé pa kon an tan an lèt té ka pran an simenn pou alé an Frans. Aktyèlman, ou pé palé ba an moun ki nenpòt ki koté asou latè èk gadé'y an mitan zyé, bagay moun pa té kay menm imajiné an jou. Ni ankò an chay pwèv ki Jézi tou pré viré an Bib la, é si sé pou nou chèché tout, nou kay la pou yonn dé jou ankò. Nou sav pouki Jézi pou viré. Nou pa sav ki tan i kay viré, mé nou sav ki i pa lwen. Ki mannyè sa kay fèt? Nou ka li Matyé 24, 30 èk 31. Alòs, mak Yich Nonm lan kay parèt an syèl la, é tout tribi latè kay pléré, é yo kay wè Yich Nonm lan ka vini asou nwaj syèl la épi pwisans èk an gran glwa. I kay vwéyé zanj li épi an twonpèt ka sonnen, é yo kay sanblé sa ki sové asou latè dépi an bout rivé a lòt. Jou Jézi kay désidé viré-a, i kay sòti an syèl désann pou chèché sa ki aksèpté'y an lavi yo. Nou ka li an lòt pasaj ki ka ba nou an lidé asou ki kalté moun ki kay sové. Nou ka li Matyé 7, 21 a 27. Sé pa tout sa ki ka kriyé mwen Mèt, Mèt ki kay antré an wayòm syèl la, mé sèlman tala ki ka fè volonté Papa mwen ki an syèl la. Jou tala, plizyè kay di mwen, Mèt, Mèt, èskè nou pa préché an non'w? Èskè nou pa kouri dèyè démon an non'w? Nou pa fè an chay mirak an non'w? Alòs mwen kay di yo franchman, mwen pa janmen konnèt zòt, sòti douvan mwen épi tout péché zòt. Sé pouki, sa ki ka tann sé pawòl la mwen ka di-a, èk ki ka mété yo an pratik, kay kon an nonm entèlijan ki bati mézon'y asou kayè. Lapli tonbé, dlo monté, van souflé anlè kay la, mé i pa tonbé paskè i té bati anlè kayè. Mé moun-nan ki tann sé pawòl la mwen ka di-a, èk ki pa mété yo an pratik la, kon an boug fou ki bati kay li asou sab. Lapli tonbé, dlo monté, van souflé anlè kay la, èk i krazé. Lè-w chwazi maché épi Jézi, Sé konsi ou bati mézon anlè wòch. Mé lè ou mété pawòl li-a di koté, sé konsi ou fè an mézon anlè sab. I pa kay tjenbé. Kouté sa Jézi ka di adan Matyé 24, 37 a 42. Menm bagay la ki rivé an tan Noé-a kay rivé lè Jézi kay viré. Sé jou avan délij la, moun té ka bwè manjé, yo té ka mayé, yo té ka mayé ich yo, jik tan Noé antré adan lach la, é yo pa té ka douté kò yo di ayen jik tan délij la rivé èk chayé yo tout. Sé menm bagay la ki kay fèt lè Ich Nonm lan kay viré. Adan dé nonm ki kay travay ansanm, yonn kay pri èk lòt la kay rété. Nan dé fanm ki kay travay ansanm, yonn kay pri èk lòt la kay rété. Rété véyatif paskè zòt pa sav ki jou mèt la kay vini. Jézi ka ba plizyè ègzanp pou fè nou konprann ki bagay la sèryé. Pèsonn pa sav ki jou i ka viré, mé tout bagay ka di nou ki jou tala pa kay tadé. Épi, ni an bagay nou pyès pa ka métrizé, sé jou lanmò nou. Si ou vini mò jòdi-a, pwochen bagay ou kay wè, sé Jézi ka viré, é a lè tala i kay two ta pou ou chanjé lavi-w. Sé jòdi-a, atyèlman pou ou désidé mété lavi-w an lan men-y pou lè i kay viré, ou asiré pati épi. Éséyé imajiné ti bren. Ou ka mennen lavi-w kon ou lé. Ou ka bwè manjé, ou ka fété, ou ka pran pyé-w, ou adan tout mouvman ki ni, sa bèl ou ka viv. Épi an jou Jézi ka parèt alòs ki ou pa janmen lajé lavi-w an lan men-y. Ki léta-w a lè tala? Ki sa ou kay fè? Pa kay ni an pirgatwa pou ou ratrapé kò-w. Pa kay ni ayen ni pèsonn ki kay pé fè ayen ba-w. Si ou lé viv épi Jézikri èk tout sa ki kay sové adan nouvo tè-a i kay fè-a, sé atyèlman pou ou désidé sa. Sonjé pasaj la é ti Bondye ka di-w, Jòdi-a, si ou tann vwa mwen, pa fè tchè rèd. Zanmi, jòdi-a ankò, Jézi ka konyen lapòt tchè-w. Jòdi-a ankò i ka mande-w kité i antré an lavi-w. Plan-y sé di sové-w, sé di raché-w anba pouvwaw péché-a, sé di raché-w di kondanasyon péché-a. Kisa ou kay chwazi? Ou kay chwazi pèd lavi étènèl ou pou an moman plézi, pou an kout wonm? Pou an taf dwòg, pou ti bren sèks, pou brè manjé, alòs ki Jézi pwomèt ou an lavi étènèl san tout sé pwoblèm la nou ka sibi a sou latè-a? Kouté sa Pòl ka di adan 1 Korentyen 2 vèsé 9. Mé kon sa ékri-a, Sé dé bagay zyé pa janmen wè, bagay zorèy pa janmen tann, bagay pèsonn pa janmen imajiné, bagay Bondyé paré pou sa ki anmen-y. Ou pa anvi gouté sa? Zanmi mwen, mwen ka envité-w ouvè lapòt tchè-w ba Bondye pi pé ouvè lapòt syèl ba-w. Lè-a rivé pou-w paré kò-w pou jou Jézi kay parèt la. Pa kité bonè tala pasé. Fè di fason pou Jézi pa di-w ki i pa konnèt ou paskè jou tala sa kay rèd, sa kay an jou térib. Adan Apokalips 6, 14 a 17 nou ka li, Syèl la tiré kò-y kon an liv yo ka woulé, èk tout montann èk tout lil brennen la yo té yé-a. Lé wa latè, lé gran, lé chèf militè, lé rich, lé gwo mapipi, èsklav kon moun lib séré adan twou kayè èk gwo wòch lamontann. Yo té ka di sé montann la èk sé gwo wòch la, Tonbé anlè nou èk séré nou douvan Tala ki asiz anlè twòn-nan èk douvan kolè Agno-a, paskè gran jou kolè-y la rivé, èk ki moun ki kay sa tchenbé? Jou tala pa kay ni an dézyèm chans, sé pa kay lè pou-w mandé padon. Bondyé ba-w tout tan ki té fò-w pou sa. Ki léta ou kay yé jou tala? Mwen ka priyé Dyé. Bondyé, ou fè pasé douvan nou jòdi-a an ti apèsu sa ki kay fèt jou Jézi kay viré pou ranmasé sa ki aksèpté maché épi la. Touché tchè tout sa ki ka tann pawòl tala. Édé yo konprann ki sa sé an zafè sèrye, ki sé an kèstyon lavi ou lanmò. Édé yo konprann ki lè-a rivé pou yo paré paskè ou pé parèt nenpòt ki lè, Mé lanmò pé pran yo osi nenpòt ki lè. Édé yo viré do ba péché-a èk ouvè lapòt tchè yo pou-w pé antré. Mwen ka priyé Dyé an non Jézikri. Amèn. Hey, lè a rivé. Lè-a rivé pou pran désizyon. Lè-a rivé, an séri sijé an kréyòl épi Claude Steward.